Itu. Terus, teriak lagi. Action. Lebih keras. Lebih keras, lebih keras, teriak. Teriak, teriak, teriak. Oke. Action. Ontik molè amaèn, Bang. Kontong ontik molè. Molè, mandi. Les. Ngajhi. Molè. Apa, Ma? Bukan punyaku. Gak tahu punya siapa. Kok malah marah ke aku? Ayo. Aduh. Apa sih pelanggaran dia? Oh, gak adil. Satu, dua, tiga, empat, lima. Mara la, mara cèdhi. Kemma na'-kana' ya. Neng kènè' adâ', neng kènè' adâ'. Wis kangko' molè magrib, ya sèyang ko' nyarè na'-kana' ghi' kènè' mama. Dhâddhi molè, wa. Relun. Eh, dhâddhi dimma mè' molè? Engko' rè-sarèyan pè'-perrèng. Dimma kakè? Engko' rè-sarèyan. Ah. Magrib, magrib. Kèng ko' rè-sarèyan. Sampè' lo' tang sokkorè. Ah, manyamang. Tolè ayo, Mbak, asa jâgâ. Londo. Wes, ko' lo' maèn bi' hedde polè. San. Adek, adek, itu deh. Dek, bangun dah. Katanya mama, kita liburan tahu. Ke Jepang. Ya. Ye, ya. Satu, dua, action. Ya, teman-teman. Apa? Apa? Apa?